Hi tukum ahcun ngaihchiat kan tonmi hna kong a si lai. Nusal pasal ṭha an chuak cang February. Tuanbia ṭial dingah thisen telh si cang February. February nang cu tuanbia thar na ṭial. Kan Chin miphun sunglawi thla February. Nungak tlangval ca sunglawi bikmi February na 14. Ni sunglawi dawhdawh na rak si ko nain tuni, tuni cun ningṭihmi thla February. Philh khawh lomi thla na si cang February. Chun ah ningṭih buin lam kan khat cang. Zan ah zualchin in Belkheng tum in khuachia ṭhawl bang uknak chia cu chun he zan he kan doh cang. Khuasik dih ṭhal kan lut cang. Fikfai va zong an awn ṭhan cang. A hlan bang lunglen si ti loin thinphan thlatu a si cang February. February a hlan cun ṭhiangkum ah voikhat vanchiat ton an ti tawn. Thonghnih kum 21 February cu Thlakhat ning in a mui. Mi an tlaih, mi an thah hna ee February. Rak i cinken hna, mah uknak chia tuahsernak hi thilh khawh hrim an si lo kha mu February hmete. Lung a fak ee. Hramhram ralkap uknak sung hram ko seh. Pakhat te Papa Khalin a ṭialmi Milurial sathi luan in Muikhum in hnawh ngah ti lomi kutzo tefa hna rel ding tuanbia cahmai ka lo.